Minni verðbólga og efnahagslegur stöðugleiki verður leiðarljós ríkisstjórnarinnar, sagði nýr forsætisráðherra þegar hann flutti Alþingi yfirlýsingu sína í dag. Hróp og köll voru gerð að þinghöllum undir ræðu ráðherrans. Tugir þúsunda hafa flúið heimili sín við landamæri Ísraels og Líbanons. Byggðir við landamærin eru eins og draugabæir eftir hálft ár af skærum milli Ísraels hers og Hezbollah samtakana. Það var stutt í tárin á 50 ára kaupstaðarafmæli Grindavíkurbæjar í dag. Einn íbúanna segist fyllast hamingju og gleði við að hitta fólkið sitt á ný. 5 mánuðir eru síðan bærin var rýmdur. Evrópuþingið samþykkti í dag stórfelldar breytingar á innflytjendastefnu ESB sem tekur harðar á komu flóttafólks, sífellt fleiri flóttamenn streyma til álfunnar. En er talsvert í að bændur á norðanverðu landinu geti hafið ræktun og annan undirbúning fyrir sumarið. Það er víða mikill snjór og frost í jörðu og sumstaðar hætta á kali í túnum. Komið sæl. Forsætisráðherra segir að minni verðbólga og efnahagslegur stöðuleiki fyrir heimilin og atvinnulífið verði leiðarljós ríkisstjórnarinnar í allri hennar vinnu. Ekki megi auka þrýsting á landamærin. Stjórnarandstaðan segir kyrrstöðu blasa við og formaður Flokks fólksins segir búsáhaldabyltingu handan við hornið. Fyrsti þingfundur eftir að ný ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar var mynduð í gær fór fram nú síðdegis og eina málið á dagskrá fundarins var yfirlýsing forsætisráðherra þar sem hann hnykkti á stjórnarsáttmála stjórnarflokkanna sem skrifað var undir í lok október 2021. Bjarni sagði það heiður og forréttindi að fá að setjast í stól forsætisráðherra, víða gengi vel en verkefnum væri hvergi nærri lokið. Áframhaldandi lækkun verðbólgu og þannig efnahagslegur stöðuleiki fyrir heimilin í landinu og atvinnulífið verða leiðarljós okkar í allri okkar vinnu. Virðulegi forseti, traust landamæri eru grundvallar atriði í fullveldi hvers ríkis. Sér íslenskar reglur mega ekki auka þrýsting á landamærin á Íslandi, þannig að innviðir gefi eftir. Þess vegna leggja áherslu á... Hrópað var að Bjarna meðan hann flutti ræðu sín og þegar hann vekaði landamærum. Sló forseti Alþingis í bjöllu og sagði að gestir í þinghúsi mættu ekki kalla fram í. Ég legg þess vegna áherslu á að laga frumvarp dómsmálar... Gestir á bekkjunum geta ekki kalla fram í. Gestir á bekkjunum verða að víkja bekkjunum. Gestir á bekkjunum verða að víkja og hafa þögn. Bjarni hélt áfram að flytja ræðu sína en Möggustínu söngkonu var vísað af pöllum. Umræðan hélt síðan áfram með þáttöku þingmanna allra flokka. Það hafa engar breytingar verið kynntar sem benda til þess að ríkisstjórnin muni núna skyndilega fara að ná einhverjum árangri í mikilvægustu málaflokkunum fyrir land og þjóð. Það er bara keyrt á sömu stefnu. Eins og hún hafi gefist eitthvað sérstaklega vel hérna, það sem af er kjörtímabili. Inga Sæland hefur tilkynnt að hún undirbúi núna vantraust á ríkisstjórninni í heild sinni. Þjóðin er í rauninni í hálgerðu áfalli. Núna. Hún skilur ekki hvað er að vera og þetta er í fyrsta skipti. Síðan í efnahagsruninu eftir í kjölfar efnahagsrunsins 2008 sem við sjáum af samfélagsmiðlum myndir af pottum og pönnum. Nú lyklaskipti ráðherra fór fram í morgun og eitthvað var að forverar tæki við af eftirmönnum og öfugt. Gjörðu svo vel. Svona hófst hringverðin með lyklana klukkan 8.30 þar sem nýrleiðtogi ríkisstjórnarinn tók við að þeim sem setið hefur í tæplega 7 ár. Þess má geta að Katrín Jakobsdóttir tók við embættinu að Bjarna Benediktssyni á sínum tíma. Hvernig líst þér á að vera komin hingað aftur? Mjög vel, ég er mjög glaður með það. Sjálfsögðu forréttindi að fá að njóta tækifæra sem að fylgja starfi forsætisráðherra sem stjórnmálamaður. Þaðan lá leiðin í fjármálaráðuneytið. Ég veit að þú ert vanur og þekkir þetta og ég bara óska þér af innilega og alveg einlægt af öllu hjarta. Bara góðs gengis og ég hlakka til áframhaldandi samstarf. Hversu vel. Nýr fjármálaráðherra kemur á nokkuð mótuðu starfi varandi fjármálaáætlun sem lögð verður fram á þingi á næstu dögum, þar sem skýrist hvernig fjármagn á 80 milljarða króna pakka vegna kjarasamninga og mikil útgjöld vegna Grindavíkur.
Verður fjármálaráðherra niðurskurðar? Nei, ég sé það ekki. Hagkerfið hefur verið mjög hratt vaxandi á síðustu árum og þó það drægi úr þeim vexti að þá erum við ekki að fara inn í neitt niðurskurði eða eitthvað slíkar aðstæður sem að þekkjast reyndar mjög víða annað staðar til að mynda Evrópu. Og þá var haldið í þarnasta hús þar sem nýr fjármálaráðherra sleppti höndum að innviðaráðuneytinu en það er sá staður sem hann hefur starfað á næst lengst. En ég veit að núna þegar ég afhengi þessa táfrænu spjald um það að þú komist þér inn í húsið það er í góða hendur. Mér finnst skipta mjög miklu máli að halda til haga þessu sterka samspili milli umhverfismálanna og samgöngumálanna. Samskipti við sveitafélögin eru auðvitað heilmikil áskorun og hafa verið mikið í umræðunni. Húsnæðismálin sem eru stór lífskjaramál sem að þarf að halda vel til haga í samstarfi við önnur ráðuneyti. Nóg var að gera hjá flutningamönnum að flytja ýmsa muni ráðherra á milli ráðuneyta. Næsti viðkomu staður var utanríkisráðuneyti þar sem Bjarni Benediktsson, sem var nýtekin við að forvera sínum í forsætisráðuneytinu, afhenti forvera sínum í utanríkisráðuneytinu lyklavöldin. Kemur utanríkisráðherra. Velkomin heim. Frá því að nýr utanríkisráðherra yfirgaf það ráðuneyti fyrir hálfa ári hefur stríð í Úkraínu dregist á langinn og átökin á Gaza brotist út. Þar þurfum við að finna okkar tón og okkar takt sem að er áskorun þegar að okkar líktengjandi ríki eru ekki með svona hreinan einn hérna, tón. Líklega skiptaferðinni lauk síðan í matvælaráðuneytinu þar sem eini ráðherrann sem ekki hafði tekið þátt í svona athöfn áður tók við líklega völdum. Ég er mjög ánægð með það að þú skuli vera að koma hingað og þú mátt freista því að ég get verið til skrafs og ráðagerða eins og þarf. Sennilegt er að frumvarp um lagareldi verði fyrsta þingmál nýs matvælaráðherra en ýmis stórmál bíða ákvörðunar eins og hvalveiðar. Eins og ég hef sagt að þá ætla ég ekki að opinbera neina afstöðu til þessar stóru mála sem að hafa verið umdeild. Ég ætla bara að fá að setja mig inn í það með því góða fólki sem hér í ráðuneytinu er og svona vita hver staðan er áður en ég fer svona að tjá mig það. Það er svona skynsamlega nálgun að minni hálfu. Og það snúa okkur öðru. Minnst 11 létu lífið í árás Ísraels hers á miðhluta Gaza í nótt. Þrír synir eins leiðtoga Hamas-samtakanna, Ismail Haniyeh, voru þar á meðal. Talið er að árásin hafi beinst að fjölskyldu hans en Ísraelsmenn hafa ekki tjáð sig árásina. Hann býr sjálfur í Katar og segir að dauði sona sinna hafi engin áhrif á vopnahlýs viðræður milli Hamas og Ísraelsmanna. Palestínumenn víða og Gaza fögnuðu lokum Ramadan í dag eins og kostur var, en árásir settu mikinn svip á daginn. Kan við jahez til Eid, húlaðu skar, ba'dil maghrib. Hashiddar, að sa'a 9. بدون سابق انذار ضرب عليه صواريخ استشهد اولاده وبناته وعائلتين عنده نزحين Byggðir við landamæri Ísraels og Líbanon eru flestar eins og draugabæir eftir hálft ár af skærum milli Ísraels hers og Hezbollah samtakanna í tengslum við stríðið á Gaza. Eyðileggingin er mikil í Líbanon þar sem tugir þúsunda hafa flúið heimili sín. Það eru fá á ferli í ísraelska landamærabænum Kiryat Shemona. Flest hafa flúið vegna átakana, en þau sem eftir eru vonaða besta. Það makum sem við erum alveg varbi. Makum hadas, sem við þakka kama hóðasím, fyrir sér tríla að milkama. Skanu på kímat et kólma segja lennu. Landamæri Ísraels og Líbanon eru 120 kílómetrar. Í 6 mánuði hafa árásir geisað á víxl milli Ísraels hers og Hezbollah í Líbanon. Hezbollah eru samtök og stjórnmálaflokkur í Líbanon sem eiga 15 sæti af 128 á líbanska þinginu. Þau eru flokkuð sem hryðjuverkasamtök víða, til dæmis hjá Evrópusambandinu, Bretlandi og Bandaríkjunum. Reglulega kemur til átaka milli Hezbollah og Ísraels. En Hezbollah samtökin vinna náið með Íran sem helsta óvinaríki Ísraels. Og hinum megin við landamærin í suður Líbanon eru líka fá á ferli. Þar eyðileggingin talsverð og tugir þúsunda hafa flúið heimili sín. Darrat supermarket the awwal shi min hawali shahran kasar fiha shway wa alla amlu honi hadna dagri bil al mabna al muqabil al supermarket ام الضرر الضرار كثير شاسع بس يصير شيء يعني بده يفزع شو بلا دم الواحد طيح حدا الا ما بيفزع بس من فضل انه نقعد ببيوتنا وما نطرش لبرا
Og átökin hafa ekki aðeins áhrif á mannfólkið. Mörg hafa skilið gæludýr sín eftir sem sum eru særð og vannærð. فنحن قررنا زيادة عن التدريب كل شيء كلب شارد قادرين نساعده نجيبه نعالجه نأمن له بيت يربيه ويهتم فيه Líkt og flest önnur vonast Nisar til að átökum linni og dýrin komist aftur til eiganda sinna. كل كلب شارد كل كلب شي برمنا فترة معينة نجيبلهم أكل على الطرقات لصاروا مأمنين فينا ولفوا علينا برمنا ضبيناهم كلب كلب وأمنا لهم مأوى لهم Grindavíkurbær fagnar 50 ára kaupstaðarafmæli í dag. Þó hátíðarhöldin hafi verið mun lágstemmtari en áætla var, þótti íbúum gott að koma saman á ný. Fögnuðurinn fór fram í gjánni í Grindavík. Þar voru samankomnir grindvíkingar auk forseta Íslands sem flutti ávarp. Þá voru nokkrir grindvíkingar heiðraðir og sérstakar þakkir sendar sjálfboðaliðum sem sinnt hafa óeigingjörnu starfi í þágu bæjarins og íbúa. Tilfinningar fólks yfir að fagna stóru afmælinu í nánast mannlausum bæ voru blendnar. Tilfinningin erfið, ég ætla bara að vera alveg heiðarleg. Það var erfitt, fannst mér að hérna, keyra hérna inn í bæinn á hennan fund. En ég ótrúlega þakklátt að við séum hér í dag og erum að samgleðjast, veita heiðursviðurkenningar. Það svo gott að rifja upp í rauninni bara söguna og hversu bara blómlegt og gott samfélag Grindavík. Já, það bara gleði og stutt í tárin og bara, eins og ég segi, manni lítið hjartanu að fá að hitta fólkið sitt. Þetta verður svolítið erfitt og verður einhver tíma en með þrautsegu þá náum við okkur upp. Upphaflega stóð til að halda stórveislu í tilefni afmælisins en ljóst að hún þarf að bíða betri tíma. Eigum við ekki að stefna á það að 60 ára kaupstæðarafmæli verði haldið hér með pompa prakt? Fimm mánuðir eru í dagliðinir frá fyrstu rýmingu Grindavíkurbæjar. Næsti hópur sem er klár. Við erum slökkvilið. Síðan þá hefur gosið fjórum sinnum í desember, janúar, febrúar og mars. Þó heimilt sé orðið að gista í bænum á ný, mælir lögreglustjórinn á Suðurnesjum gegn því og fáir nýta sér þann kost. Stór hópur hefur sóst eftir að fá eignir sínar keyptar af ríkinu og setja stað á nýjum stað. Ásún segir að þó ýmislegt hafi áunnist sé enn margt sem standi út af í málefnum Grindvíkinga. Við tölum húsnæðismál og ég nefndi það einmitt í ávarpi mínu að það eru of margir sem að búa við bágan kost þar. Og já, svo það rauninni bara þessi lýðheilsumál sem eru mikilvæg. Og forsetin hvetur Grindvíkinga til að halda í þann baráttu anda sem ríkt hefur undanfarnar vikur. Hún var alla á brygginni, mæltist svo vel. Þegar hann sagði á milli ragmennsku og fíldirsku er hinn gullni meðalvegur og það er kjarkurinn. Það vantar ekki kjarki í Grindvíkinga. Grindvíkingar eru leið raunsegir. Nú leitum við leiða til þess að tryggja að það fólk sem hér skapaði öflugt samfélag átti sitt heimili, átti sína hamingju, sína framtíð, geti horft björtum augum fram á veg. Einn slasaðist í vinnuslysi og byggingarsvæði við Áshamari á Völlunum í Hafnarfirði í dag. Verið var að steypa þakplötu þegar hún gaf sig og féll ofan á manninn sem festist undir henni. Slökkvilið var með mikinn viðbúnað vegna slyssins. Rúma klukkustund tók að losa manninn undan farginu. Hann var síðan fluttur á sjúkurhús og að sögn varðstjóra hjá slökkviliðinu er líðan mannsins eftir atvikum góð. Tvöfalt fleiri flóttamenn hafa komið sjóleiðina til Grikklands þar sem af er ári, samanborið við allt árið í fyrra. Evrópuþingið samþykkti í dag meiri háttar breytingar á innflytjendalöggjöf ESB. Það sjaldnast mikill asi á grísku eyjunni Gavdos. Hér búa jafnaðum 70 manns á eyju sem tvöfalt stærri en heimaey. Fyrir marga á leið frá norðurströnd Afríku og yfir Miðjarðarhafið Gavdos fyrsta stopp. 600 flóttamenn komu að landi á Gavdos í fyrra, 10 sinnum í íbúafjöldin. Það sem af ári hins vegar hafa ríflega 1100 flóttamenn komið, eða 15 földun íbúa. Είναι δύσκολο γιατί έρχονται ξαφνικά σε ένα πολύ μικρό τόπο που έχει πάρα πολύ λίγες προμήθειες. Í fyrra komu ríflega 40.000 flóttamenn sjóleiðina til Grikklands. Árið áður komu tæplega 13.000. Fjöldin í ár gæti slagað hátt í 100.000. Ný stefna Evrópusambandsins í innflytjendamálum var samþykkt á Evrópuþinginu í dag. Stefnan sem hefur verið mörg ár í mótun veitir ríkjum í sunnanverði Evrópu auknar heimildir til að afgreiða hælisumsóknir með skjótari hætti.
Það verður hægt að vísa fólki hraðar frá þegar umsóknum þeirra hefur verið synjað. Þenna dekina mér og svona, zís jólast og gosmo. Bóti klímata genna voru það í Evrópi, það gynir þetta. Flóttamenn sem komu til Grikklands eru gjarnan að flýja atvinnuleysi, fátækt og skort á tækifærum, stundum jafnvel stríðsátök og ofsóknir. En þegar til Grikklands er komið, tekur þó oft ekki betra við. Because I don't have any now paper, my asylum is everything is finished, rejected. Yeah, sometimes we police catch, this is problem. I don't have paper, don't good work, like some work here, where. Neyðar ástand er enn í suðurhluta Rússlands vegna mikilla flóða. Ástandið er verst í héraðinu Orenburg í suður Rússlandi, en alls eru rúmlega 50 borgir að hluta til undir vatni. Þúsundir hafa hrakist að heiman en talið er að yfir 7000 hús í borginni Orsk séu mjög illa farin eða ónýtt vegna hamfarana. Það er hófust síðustu helgi þegar stífla brast eftir úrhellisrigningu. Flóðin eru þau verstu í áratugi. Þúsundum íbúa hefur verið komið til bjargar í vikunni, en fátt bendir til þess að flóðin séu í rénun. Reykjavíkurborg, Sjúkratryggingar Íslands og Rauðikrossin hafa komist að samkomulagi starfsemi neyslurýmis í Borgartúni í Reykjavík. Málið hefur verið til umræðu hjá Reykjavíkurborg og Sjúkratryggingum síðan í janúar, þegar byggingarfulltrúi samþykkti erindi að Rauðikrossin mætti koma fyrir neyslurými við Borgartún 5 í Reykjavík. Ekkert neyslurými hefur verið starfrækt á Íslandi í rúmt ár, þar sem ekki náðu samningar áframhaldandi starfsemi færanlega neyslurýmisins Ylju. Nú eru nýjir samningar í höfn og vonast til að búið verði að reisa rýmið fyrir næstu mánaðamót. Mikil seinkun verður á allri ræktun og mörgum vorverkum hjá bændum á norðanverðu landinu vegna kuldatíðar undanfarnar vikur, en er mikið frost í jörðu og vonlaust að hefja nauðsynlega jörðinu. Það er fátt sem minnir á vorið þessa vikurnar á stórum hluta landsins. Enn er snjór og frost í jörðu og talsvert í að bændur geti hafið gróðusetningu og annan undirbúning fyrir sumarið. Og þetta er kornakurinn hjá bændum á Kvíabóli hér í Þingeyjarsveit. Og það er spurning hvernig Hauki bónda lísta þetta okkur. Ja, það er aldrei langt ofan í jörðina hér. Jú, það er komið vel að snjó yfir, frosna jörð. Enn segist hann þó bjartsýn, enda hafi snjóað áður í apríl. En hann vonar auðvitað að það fara að hlýna sem allra fyrst. Maður hefur minnstar áhyggjur eiginlega af snjónum yfir núna. Hann er eiginlega bara gott að fá hann, en verst er frosti sem við vitum að er í jörðinni. Frostin er hálfan metra niður í jarðveginn og vel það. Á meðan er ekki hægt að setja niður kornfræ. Haukur á ennþá korn frá því í fyrra sem dugar eitthvað fram á sumar. Og þá verður lagerinn búinn og þá þarf maður alveg tannar að leiða að kaupa innflutt korn eða annað fóður. Í sumum sveitum á Norðurlandi óttast bændur kalskemmdir í túnum sem væri til að bæta gráu ofan á svart. Ef maður lítur á Norðurlandi eistra til dæmis og ég veit ekki svo sem að það sé mikil hætt á kalinn nema hérna út með vestan semst, í Svarfaðardal sérstaklega. Þar var umtalsverður hluti á túnum undir sem að fór í svell fyrstu viku í janúar eða svona viku til 10. janúar og það er komnir 3 mánuði núna. En tíðafæri bitnar á fleiru en kornræktinni. Það seinkar öllu ræktunastarfi. Þá bara allur áburður og skítakstur og annað tefst og tala nú ekki sauðburð og annað sem þetta getur valdið vesinni. En þá erum við nú ekkert farinir að örvænta bændur, hannig að við bara sjáum til en þó. Þá er það Baldvin Þór Bergsson. Hvað ætlar þú að bjóða upp á í Kastljósinu í kvöld? Já, við ætlum að fá til okkar formennina þrjá sem hafa nú myndað nýja ríkisstjórn, Bjarna Benediktsson, Sigurð Inga Jóhannsson og Guðmund Inga Guðbrandsson. Hverjar verða áherslur þeirra og hvernig ætla þeir að sætta ólík sjónarmið flokkana en ágreiningur þeirra á milli kemur reglulega upp á yfirborðið. Svo ætlum við reyndur að fá menningarfréttir á miðvikudegi að þessu sinni þar sem að við heyrum af tónleikaferðalagi Múkisson í 100 kirkjur. Takk fyrir það, Baldvin Þór Bergsson. Við ætlum hins vegar núna að líta til veðurs.
Það verður austan 8 til 15 metrar á sekundu á morgun en hvassara syðst fram eftir morgni. Það verður rigning sunnanlands annars víða slydda eða snjókoma og hiti verður á bilinu 1 til 8 stig, mildast við suðurströndina. Það dregur víða úr vindi og úrkomu síðdegis en gengur í allhvassa norðaustan 8 norðvestan til með áframhaldandi snjókomu. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. En er ekki vitað alvarleika meiðslanna sem Sveindís Jane Jónsdóttir varð fyrir í leik Íslands og Þýskalands í gærkvöldi. Þó virðist hún hafa sloppið við verstu útkomuna. Úrslitakeppni úrvalsdeildar karla í körfubolta og handbolta hefjast í kvöld. Handboltinn reið á maður með leik Vals og Fram sem nú stendur yfir. Og gríðarstóru svæði verður lokað í hjarta Parísar fyrir og meðan á Ólympíuleikunum stendur í sumar af öryggisástæðum. Íbúarsvæðisins þurfa sérstök leyfi og QR-kóða til að komast til síns heima. Íþróttir eftir andartak. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður en við kveðjum ykkur. Minni verðbólga og efnahagslegur stöðuleiki verður leiðarljós ríkisstjórnarinnar, sagði nýr forsætisráðherra þegar hann flutti Alþingi yfirlýsingu sína í dag. Hróp og köll voru gerð af þingpöllum undir ræðu ráðherrans. Tugir þúsunda hafa flúið heimili sín við landamæri Ísraels og Líbanons. Byggðir við landamærin eru eins og draugabæir eftir hálft ár af skærum milli Ísraels hels og Hezbollah samtakana. Það var stutt í tárin á 50 ára kaupstaðarafmæli Grindavíkurbæjar í dag. Einn íbúana segist fyllast hamingju og gleði við að hitta fólkið sitt á ný. 5 mánuðir eru síðan bærin var rýmdur. Evrópuþingið samþykkti í dag stórfelldar breytingar á innflytjendastefnu ESB sem tekur harðar á komu flóttafólks, sífellt fleiri flóttamenn streyma til álfunnar. En er talsvert í að bændur á norðanverðurlandinu geti hafið ræktun og annan undirbúning fyrir sumarið. Þar er víða mikill snjór og frost í jörðum og sumstaðar hætta á kali í túnum. Þess fréttatíma að ljúka. Nú komum það íþróttum, veðri og svo Kastljós. Það eru næstu fréttatímar hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. En nýjastu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúv.is á íslensku, ensku og pólsku. En fréttastofan takkar ykkur samfylgdina þar sem afir þessum degi verði sæl. Á rúf í kvöld. Og ég var að segja að þegar ég las hann í setna sinn og kom að lokasetningunni, veistu, þá bara runnu tár. Já. Bækur og viðtöl, athyglisverði staðir, saga okkar og menning í Kiljunni með Agli Helgasyni og gestum hans. Krúnudjást, seinni hluti, sænskir heimildaþættir þar sem konunglegu skartgripirnir eru skoðaðir. Rætt er við Silvíu Svíadrottningu, Viktoríu Krónprinsessu og Kristínu prinsessu auk annara. Konur í kvikmyndagerð, breskir heimildaþætti frá 2020 kvikmyndir þar sem engungu stuðst við dæmi úr kvikmyndum sem konur leikstýra. Sælir safnarar, horfið í kringum ykkur. Allt sem þið sjáið á